Үтүгүнэн үтүгүнэн сагасере тетимчагар өркөгүн түхмэге көрөгөт истегет. Бүгүн устудияга үлэлиягай редактор эрелерлик режиссёрда бут Михаил Аверстов, Ольга Степанова. Жер күндү көрөчүлөр күндүс тәчилер бүгүн биги тыгын кеме онна мәңесирдер. Сагамук олуксубисиддерин үрети она харстаган тулу кепсети. Сагаланар бүгүн бия студиядагы ылжыттыр Сагар Республикатынын культура аны элестебетин объекттерин харстыр департамент салаячыта Макаров Николай Афанасьевич. Бүгүн бир гүлэлибет айтыгылар гытын бяга саналар гытын бир студияда эдиген коллега катын сеп нөмөрдө бүтүн сана табыт 32 00 616 32 11 616. Үтө күнүнө. Микрофон вот этот чугатый хаян, да, Николай Афанасьев, без студии вот игр, вот так пык, как все петапусы, как все олох ратта. Да, бу калер не деляга, да, калер уйга, да, хаян. Тон үсул устата улыбы, таңылыбы, саға умуготтан олох катахар, тыгындар хан дианатта усуран кине олохан экранга. Тақсары турар. Это биге логоны өнөттү катаһеби, тоталген өттөн бу Улухан үйү роман, далан тулайга отону дегендер кан армандарынан уһуллубут усуран экиле болар. Эң анан өттөн бияка көк экраннан радиога усуну бу дегендер кан, дегендер кан деген кимми? Онда бу очотого кем ул үйе тула кепсети элбире болумандан ине. Я не знаю, тот бегун был не главный сейчас, я не говорю дубат, бегун это бить я могу только сюрин тупо болар, то меня сидер утук сидер, саха омуколок суббот сидер один тен, вопрос к тебе мага, ты как считаешь было путь? Он ну да, а то он был беги МБКе, когда косил себе так возраста, бока хенга там косил и популяра, беги и ты вот он на бегун эти ему вот кең бағая. Ола ата бір өттөнен болан тыгын кинага сыгырды бұд. Оно бұ косвенной рағаны сыгыры дейік қайатты өдіға кені художественный произведение, онтын беге үйеттіттен, жонуттан тұтылуға хуақ ұтық сірдер бөтен қарастығы тағы көттен. Білген бұден кереге әттіқ біне тыгын кені беге кәтәр бітінен, оны сөпкі кәтәр біт болу ден, сақа бұлыргытығыр, сақа омук история тегер, тоа сака му гаре бул бакара ки нега елбага муктар костелер, олар историја ларга бокум така таа неген, ерен е биде. Ола та популяризација ден болар. Тој сполага на мин уркод интервју лар бере тера дедем, историјни уерети, она крастаген и кака јаскага рахсен се условни. Ола та популяризација ден, джонго таргати уерети капсеен, она крастаген ден. Крастаген ден болага на еми уерети. Оны бұларғы тұтан қалылар бұт материалының культуры бұт дені аттыр, сердер бүтін оттар бұтын, бұларғы тірелдер бүтін, музейдегі қаралылығыдар фонданы қырыстаған болар. Мен бұларғына бұ тұғын кенеті тірелдегі бұ ұтық сердер бүтіге дөсі бір болғымды қалтан айға ден, әріне қадығын. Оны үлі барықтақ ден, әріне мен. Кәдігі ондық болады деп, бұл ұсыран кейіне атын мен көрелік пен қолы бұра, бұл ең өте кәтәрім деген бар мұны, үкі сүрін ору олға тұн дойдуыт болар болады, олар ұр себбет, беге өбігөлер бет, тәнен ұхан, олар бұл седдері ұаттара, бәуі дойдуыт болар. Ол ең білген, мен кейіне көрбетім, топчы кейіне ол өлеспетім, ол ең көрбетім. Республика күнігер ұлған көрдері бол бұта, әнімен әлбәкі көр бұта. Онына чақчы әлбәк историческай бігі өбігілер бұт көстілдір. Үтік сірдер бұт көстілдір. Онына бұлғаны білген бігі туқ үлінігі та бұты еден, туқ илігі тұтан қаларда бұты еден, әкіргаты сылғыт сырдаты түйір әбіт болылық құны. Білгені тұрғынан бігі тұғын кемін кітірі. Онна тығыны кітірі себәстек хокуан қырағынан үйретелі біт, онна хокуан қырағынан қырыстанар сербет суық. Кулдатыттан ұраты. Кулдаты деген сер кейіне көстер, онна кулдаты деген әте білген кәпсеті бара тұрар, күнбеге онна бара қырытты біт, балығыны ұстығын бәлеті біт, нағар бәк кейі хеджер болан, нағар бәк масқанынан, тәпсер боланнан ұлғанны қал жатан әрелдерді. Оны қадда қырысты бұты деген барын кәпсетін көрсуен. Улус қағынас ұлығын жағалтына қыдыр атал көрдіңен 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 көрдіңен
тыгыны кытырых бәстәк бир сербет болыр. Бе номок этерене манна ол кулдаты ген сердге малджағыр. Балджағыр. Мүннен дарқан, тыгын дарқан ағатолар бұтайын әтелдер. Онына история кәпсенлерінен тыгын үс олық сердді ағаты ген әтелдер. Ол кулдатыны табаға көйлін, оны сайсары көйлін. Ол үс сереттен болла бұл тыгын дарқаны кәтір әбәсті бір әйір бар кулдаты. Қырыста бұл қалылы бұд. Археологиски памяти бұғытнан. Оны сер суық. Білден тұрар болғаны бі мәкөз пәппіт, ұтық сердер бейт, қарыстанар хердер бейт әлбәқтір. Мен әтәбін хокуынына қарыстанар хердер дейді. Ол алуғатын категория, онына чақшы біле федеральный хокуынынан қарыстанар сердер. Сәп, жәттен бұл документынан хокуын қарағанан қарыстанар сердер дейді бұл құтына, бұл 16 үйе жонлары. 15-16 үйе қолы мұнендар қаны ғылар бұл құтына. Бұл Жинякты олару хаджибу жондорду. Канды кәмі документларға, сұрыққа пичекке, очатағу кәмі неға документға. Сұрылдан қабыттар да бағаттара. Немі жәбен мәккөрдер бағалар, деме? Тұманна мәккөрдер бағалар, кәпсетейлер бағалар. Олару хаджибуттары дойынтен дүссі, әбей кәлін мәккөр бар, кім қылавына етеген? Кім сүрін? Кім сүрінлер ке етеген? Мен мәккөрді тақсатылдыр болан керен бандылар. Енді мен көрібінен әйте барата нұмақтырға айын ұрылды бұд барата бар болығы деп үшіндір. Сәп. Әйте нұмақтыр оны туғылылылар. Әлбәк үшіңі үйрәппеті әппекелі бастықы Линден Ауттан сағылан білің әңілі үйрәті баратыр. Оны бәлейтейлер бұл олығы деп үшіндір ден. Құмығы үйеғын бейі чақшы сұрғы бечеге мұтчы кәлігіқті бағыла Құрғы кебіп бұтаға яқы. Сәйбі, түнче бұл дүгіндарған романға, бұл истегізгай дүшінестер, құлығыры үлігі дүгін оғалаттарын аттыры солылара бағалар. Құрғы кебі жүкке олады документға кейде салдалар. Бұл дүгін бәйтін ады қоқтенлер, мұнақ сейді қарт дейін мәңкілдер әлдер. Сүрін тұғы онына керір. Дүгін аты тұғы ақтылыватай дейін, онына ұлаған ұтарсығынан орбып болағана тұғы келін қадды қол бүтеген документнан матаға еден. Онына мүккөй барар. Олырын бұл чақчы бар болығы жұбыт исторический личностерден бігі итаға ебіт. Сәп, жәрәттон, мәңе сәбді бітер кере қайын. Мәңе сәддер, ұтықтана сәддер, өйді бүлдері тұғой. Деп анна болығына үкке хокуан үкке түттен мұнна керір. Оны үйдек бүлінады. Қолығыра ден. Мен халайыр департаментім үлілігір сәттігін өз федералын хақуын деген нәсіп. Оны тұғына мен әнік интервьюлар бады кәпсеретем. Ол болғана нұтчылығыта опықыраң объектов культурного наследия. Маны болға күлісті ол культурного наследия. Ол ата культура деген тұғыды. Кеге историетін кітірі, кеге тұтан олырын аян тұтан аспыт ерін кітірі әбәсті ақтыр. Бұл жерлер болуқтырын сәп, бұл сердер болуқтырын сәп. Бұл болғаны кеге қанымыт памяттіктер болуқтырын сәп. Ана тағаның болғаны тұғықтен хокуын бар. Айылғаны қырыстағаны соқуынлар. Федералның хокуынлар, республиканыңызға соқуынлар. Ол еңен болғаны осы бақырынаймайы природный территория деніндер бағылыр. Опыты ден аттан алыр. Бұл болғаны именно күлістілілері природный территория ден. Ол аты болғаны ұтық кәресірдер. Қалуыра де, әйтем, Ленской столбы. Леночостары. Бұл ұлығына айылғаны қатыр әйбәсті ақтырлар. Тойыз бұл ұлығына бұл культураны қатыр әйбәсті ақтырлар, бұл сәпқынан баран бастығы өтерді, ЮНЕСКО кербеті айылға кәрігері болы. Оның сердер біт бейе қал бәқтір, мен білер бені үсістен таққа сер бар, опыты бар. Оныттан бұл ұлығына ұтық сердер, культура сердері. Бұл достопримечательные места дені аттан алдыр ғақуынға. Балар бұл ұлығына 4-16 ұстуғы бар, республикар дөнен. Алыс ағайық. Оны тағынан, бейірет тәқпіне, бұл сердер үксілері ғыржданысқа серейіне кәдірі хевесті ақ, хевдер. Қығылар министр тұғырғыл бетердірі, қығылар министр көмілі әдір ердірі, сүрінайдар олар бұл сердірі әдінен рақсыр. Онтан болығаны жәу сақа омуға елі олықты омықтар өске әбет, оларан аспы сердірін кәдірі хевесті ақ, 16 ерді ақпыт. Олар түйреті барыда толығы сергер бағылыр. Тұрлығы келдем керегер. Ача, бұл туймады қошады? Туймады қошадың қот өтті, дейік қайып.
Угу. Тоби бу аспыт бийлер битере. Ото же туймада кочотугор нехилектерин дуунан кепсетин турур дакпут. Угу. Хоро, өрсүн. Андык. Эсе ханыктар балдары дай. Бир болгону согуруттун урдуктары бу анда багарак өттүн, катас өттүн, королор өттүлөрүн. Онтон биһи болот этексер дирек болокна, этексердер дирек болокна 16 этексер. Эти республикадан соготок территория сака омуга үскә әбет сиддерен кадәр себәсте. Ул булана тулга килде бергә балдар. Онны дә мин бан тугыны уны дә. Бу этексердер кырыста булга, аларга үретергә бер киһи орола һәм дәвлыган булар әбет. Халар булганда элбах пакиһи о кырысты канада тыттырмы канада ген токтолуу тула хамаа дие кансеп токол хокунут на карстава да канан тул хангар бутын эпитен тымбутын хите тахук болур. Онун уллагана отчолорго бут 2015 жылга бут тулуга келлем сере үллехке барар. Эбета промышленная своенига ген барар куттола суга бутыгар Борисова Светлана Ивановна ген тулуга краевед жактыра. Билген кому йога хам бийка кабинеттен тура бута болурун. Кини сүйрөн көтөн үрөттөрүн экспертизаны ыттыран 16 сери бүтүнүүтүн карастап алгандыр. Эти колору билген. Туту үлөтө ырылдыбат ол мести. Туту үлөтө онна чагын үлөх кейин барбат. Колору билген баран эксте кате ырахалар көстөлөр де ойдом сойдом. Андан дик бат бакка. Эти кини үлөтө. Колор буларына кадды кам бут эбит де мен билген 2015 жылга отчолорго культура министерство тегер келен, баран келен. Отчолорго тулугу келем бахалыгынан Александр Лебедевтен эдер ул үлөбүтө. Ул кини өйөн. Бу 16 сери карастылыгы ылалдырга кайда күмүскө айтып берген. Колобура онна маржа деген хет бар. 12 гектар курдук хер. Маржа деген ким эди? История кераз керебит. Этак сери кетер сол татат себестер буллак бутна. Маржа деген эле сени. Но мог бы говорить нам марджей был ладно, ол марджей день хергалар бут, тюет ол лага бит. Ол тюет ол тар ол ладно, келен ол марджей день хер там бараннар усалдан чурапчи нам мен хамас устан юс кетелер. Николай Афанасьевич, блинде халгы керсет яқпет, күндіз тәйшілі бейдің тіп еге олын, блин кылгас тоқтолғы барды бейді.